Calm down. What do you want me to do now? Now follow me, please. Let's go and do it. I should follow you. Shey you go give me up to 10 rand? Na 10 rand I want o. I just want make you knack me better knacking. Like the thing, I need am. My boyfriend no dey handle me well. Ah. I just want make you carry me go inside, knack me, knack me front and back. Anyhow you want to do am, just do am. Make I knack you. Yes. See, take this phone. A guy is coming now. Let's do this guy. Let me see if it's recording. Okay. Just give me your best, okay? Okay. Trust you. Trust me. No, go share am. I will give you. Na two I go give you. I go carry three. Abeg. You know say you be my brother na, abeg. Good afternoon, sir. Good afternoon, Good afternoon. Please, sir, I want to. I will call you back, please. What happen? Please, sir, I want you to help me on something. Help you on something? You be beautiful damsel. No. Make I help you on something for wetin? Wait. Abeg. Sir, Ah. Sir. Eh. There is something I want. Wait, wait, don't help me, abeg. Okay. Wetin happen? See, my boyfriend, eh? Eh, wetin your boyfriend do you? Talk make I hear na. Wetin your boyfriend do you? Wetin happen? You dey waste my time now, abeg. I dey on trip, abeg. I wan go meet person. Okay. I need money as I dey so. I wan collect money, abeg. Okay, sir. Yeah, okay. Yeah, yeah. What happen? My boyfriend no dey do, you know, that thing, he no dey do am well. So I want. Your boyfriend no dey do wetin? My boyfriend no dey do that thing well. Okay. So I want, you know, make we do things together. I don't know. I see you as an agile man, and your thing go dey okay. You see, wait, See wahala. Wait, make I ask you one thing. Okay. You know, I dey collect 10 rand o. Na 10 10 rand. 10 rand sef. Which kind talk you dey talk? Your boyfriend no dey do you well. My boyfriend no dey knack me reach the 10 rand. He just dey knack me only two. See, I need better man wey go dey handle me well for bed. 10 rand, 10 rand na I need. But because of say, you know, my boyfriend no dey do well. So as I sight you from afar, I see the giant in you. I see the odogwu in you. So Have you test me before you dey talk all this one say you see the giant odogwu? You no need to tell me. We have never have anything together. I know, So all this one that you are talking, you don't have to say it now. Which one? Okay, wait. Okay, wetin you wan make I do now? Which one? You know, me looking at you here, Eh. you go sweet for bed o. Understand? So I want make we go run things together. Hmm? I don't know if you can work with me. Let's do things together. We should do things together. Yes. Yes, let's work, please. Nobody's looking us. No, nobody's watching. There is no need for you Wait, to. Are you not ashamed of yourself? You meet me for the first time. You don't even know me. You just come approach me, say, "Make we do things together." I like you. Are you normal? Wait, wait. I like you. See. Wait, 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 wait. Wait, are you joking or are you pranking me or what? No, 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 this is not prank. See, make I tell you one thing, eh. The thing dey hold me like this, eh. And I mean, Calm down, calm down, calm down. The thing dey hold you. Like, You are joking. Please just see, nobody dey. Make we just Abeg, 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 abeg. Just go for this bush, do am now. Go, go. Abeg. Oga, no, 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 don't. Madam, abeg, you dey prank me, abeg. I don dey for No, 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 no. Abeg, ah. Oga, no, don't do this now. Why you dey do like this? Na outside we dey o. The thing dey hold me now. The more you dey talk, the thing dey enter. Just wait, you know wetin you go do now, eh? Wey go sweet my mouth. Eh, I dey hear you. Oya, follow me. Make I follow you. Just You put something for mouth. You no know say na woman kill Samson. You wan wait, you wan trap me? No, no, no. Which kind talk be that? Make I follow you for the first time. Oga. Hey, see me see trouble. Abeg, no touch me, jare. Wait, even Ah, ah, which kind thing be? Make I follow you for the first time wey you just see me. Ah. Wait, even the more you dey talk sef, eh, the more you dey talk, the thing dey sweet me for my, you know, I just appreciate make you. Please just Abeg, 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 calm down, calm down first, calm down. What do you want me to do now? Now follow me, please. Let's go and do it. I should follow you. Shey you go give me up to 10 rand? Ah? Na 10 rand I want o. I just want make you knack me better knacking. Like the thing, I need am. My boyfriend no dey handle me well. Ah. I just want make you carry me go inside, knack me, knack me front and back. Anyhow you want to do am, just do am. Make I knack you. Yes. Abeg. You no fit collect o. So you dey give better woto woto. Yes. Ha, if Like this now, make I tell you like this. I dey on trip. I wan go collect. E get one money wey be say I wan go collect, and that money heavy. I no wan miss am. Shey you understand? E get one money wey be say I wan go collect, abeg. Yes, yes, but Maybe you go see some other time. No, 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 no. Just make we go first. Make we just go. No, no, no. Like this now, I need money. Make we just go first. Make we just go first, yeah. Let's go. Hey, God. Na prank o, na prank. So you wey be man, you no know person. Camera come out. You wey be man, you no know person. See camera. So you no know person. Person stop you for road. Person stop you for road. You just enter like that. You wan go dey knack. You wan go knack. See camera. Which kind of be this, God? Come back, eh? No dey run o. Woman stop you for road because say you don hear knacking. Because say you don hear knacking. Now you wan run enter. Why you dey do like this now? See am, see this. Bros, come now. You wan knack am, abi? You wan knack person wey no be before. You wan knack go bush. Hell. You no dey shame. You be man o. Abeg, stop this one, I go stone you. Stop this one now. Wetin happen now? You no dey shame. Person wey no be before, now you wan follow go house. Stop, stop, stop. I go video you. Guys, stop this one. I go video you, come on. I go video you. Video am. You no dey shame. Video am, no dey run. Na let me. Video am, no dey run. I go video you, boss. You dey run, abi? Eyes no clear. You no know person before. You no know person before. You no know person before. You wan come and go house. You no get wife for house. You no get wife for house. Stop, stop. I go video you. You no get wife. You no get wife for house. You no get children. You no get wife. Abeg, abeg, abeg. I go video you. Make dem see you. Abeg, we sort this thing out. Why you video? Who and who dey sort wetin? This one now. See person o. Hey God, man. Now, why you doing like this? Man too like everything wey dey under skirt. Eh? Since person just stop you for road, you just enter there. Stop, stop. I go expose your nyash. I go expose everything about you. Video am. Oga, video am, video am. Madam, no be wetin you tell me before be this o. Video am. You no go where you go. You no dey go where you wan go again. I no go again. You no dey go, abi? Abeg, no post this thing online. I no wan see am. Ha! I go post am o. Me, I go post am.